Ravguangc ta thuanc ku e, seikum 2025 Christmas hei kumna ngai tow dat khang nuhloumei Ravguangc, sei hei kaladiu tanna mi tuang gaychamv hei dinc khang nuhloumei Ravguangc ta nganv mak nga thuanc ku the. Kumna ai chak e, Ravguangc rui nzianlou puna, aram church khou Christmas message hei kumna dingtow tan tan guangmei hei chak tiki, 2005 thangc ta ruina Christmas sermon hei ai kumna dinc ka tow the. Kum tiki, sei tingkum sui si thu Christmas pary hei aram khou ra tow ding thena ai kumna chak the. Kumna phaeng kei pwki, apui, anei nunc, apou nunc, meic gay si di kumna dungc bammei ta howlou twna alung khou thuanc kumei padik bam tuang e. Ai lena sini Christmas ngai nchamh guangmei, Christmas pary nking nchamh guangmei hei sei dungc bammei gandai nunc hei le twna ai na sini tingkum sui hei nduang guang ding hei ni. Akhang tingkum sui si thu ministry sw bammei khang huayney guang ding hei ni twmei hei kumna ai chak pat the. Kumna mpeyna ni neih la e. Gansw gandai ni rau ra mak pu di the rammei ha. Kumna phaeng kei tiki tingkum nai ra ramei khou dungc bammei hei meic gay ra ra thena. Tingsaeng sina aniu kumna lamluai guang the. Meic rammei ni de tiki sei dungc bammei aniu hei khat khat ta nzian diang nimei nunc the. Kalam thu khat khat ta thay suimei nunc ki aniu rap di he. Tingsaeng sina associate sw guangmei members rana di the. Kumna aniu khou nzianmei rui padik nga, khat khat tuang ryanra ta, khat khat tuang neihla ta ngai nchamh ma, kumna bam nimei nunc di the. Kumna aniu khat khat lam ni thay suina thaymei nunc thena kumna chak nga dungc bam tuang e. Kummei guay khang ta Ravguangc ta nganv mak nga thuanc ku e. Kaneimei khou sei ngai tuang katu swna kaphian bammei nunc, chakhwang swmei pastor, deacons nunc, akhang nimei tuang bam hei tiilou dat puna thuanc ku the. Christmas pary hei gaymei pary the, neihlamei pary the. Ravguangc rui aniu khang talou ram ni twna kaipat swna tiiloumei tuang khum ngai the. Aniu khou ruina kamei ramh neimei ngai ramh mak ge Christmas ha. Kamei rui aniu khang tiipatlou rammei ngai the. Kum twna kaipat laa towmei tuang ngai the Christmas ha. Kumna Christmas tuang pary thu gaymei pary, neihlamei pary the. Sei hei aniu zauc khang scripture bam hei akhang tiiloumei hei Old Testament khou pa kanmei Micah 5 tuang 2. Micah chapter 5 verse 2. Ringhpouc rui sa e, He Bethlehem Ephrathah, nang hei Juda khou nthiam liangmei kaidai akhat e. Tiki nang khou rui ai rui Israel tuang kaipouc tiguang puni, kakai kaikhwang rey nungc kin thangc rui sui guang tuang e. Mi Old Testament khou muhzwng Micah ruina saloumei lat hei Matthew 2 tuang 6 khou khuay dana sa e. New Testament Matthew chapter 2 verse 6 khou quote sw da hina khuay dat the mi lat ha. Khuay datmei ganv khou katinna kha thayna thayna kum ni twna, katinna kha hi kalaimei khat tu puni New Testament tuang Bible bam ta. Mi hei translator nunc tuang kum ni twna kummei tuang the. Tiki mi tei kumna kathay mak khe New Testament thangc tuang ta, Old Testament tuang Bible bam khou kumna zauclou khou na ma ning the. Samei kahak ta khuay dana New Testament birth narrative khou tei ma sa dat mei puni. Micah hei tabui ganv khou hi tuang cho tw tiki, guangc Jotham, Ahaz, Hezekiah, mi niw ruina guangc sw saeng mak nga, matak matak khat kumna khat rui lin dat lin datna, ga hei nunc kathumh ruina guangc swmei ganv khou Micah hei muhzwng swna hi tuang e. Isaiah ruina kabam khat thangc bam ma hi bam, tw bammei ganv khou, Mika hei kabamv khat khou bammei hy, kaganv khatna khou Isaia le Mika hei hy khwan e. Mi hei Sok 705 khou ruina 700 BCE hei zaeng khou hy tuang e twna kumna la e. Mi hei lungcthau kare bammei ganv khou de. Mi tuang guangcdic Juda khou lungc bammei nunc tei lungcthauna, prosperity naina, lungcthauna lungcmei ganv khou mi tuang gaychamv hei guang tuang de. Padeih tuang kathumh khou ta, Mika 4:3 khou ta, hei tuang lulung ta asaekc lian pun e. Lungcthauna twna samei khou tei, nchunzaengna, nzan tuna, zanzina lungcmei tuang luan khou ramh makmei. Kumna sa tiki, kumna ngam ngam a sw lana, ngam lana lungcthau bammei ganv khou ta sa tuang e. Kum tina 4 tuang kathumh khou ta kumna sa e. Nang tuang rih khou sinmei tuang baengsaeng tei di lana, lau phu, lau ruai khang phu di dat pun e. Rih swna, lungcthauna ngam ma sw bammei khou, kazanc tat bammei nang tuang baengsaeng tei, mi baengsaeng tei rih khang piu ta lana, nang tuang kandih tei nchunzaengna lungc nimei maengc kiu, mi baeng tei kage mak khe na, rau nungc dat lana, di dat lana, mi tei lau phu swna, phu swna, phu dan swna piu dat khang mi baengsaeng tei di datmei ganv guang pun e twna Mika ruina, padeih tuang kathumh khou tei samei luan khou ta kumna sa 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 kei lana asei panguh tuang kanei khou ni sa bam tuang e. Hu thangc thu, nangniw hei surih nai dat mak nga, ngam ngam a sw khiammei ramh mak nga, nchunzaengna neihlana nang tuang kandih khou rui taanc pat ruai pat lana lungcmei tuang ram lungcthau tei lungc dat nimei zuk hei guang pun e. Mi kiu tabui ta sa bam cho tiki, Christmas ta sa bam the. Jisu Khrista guang a pualou pun e. Mipu guang a lungc datmei ganv khou thu, Jisu Khrista hak khou thu, atau guang, nangniw ta sit lana sw bammei guangc kin nunc khou thu rih rui sw lana, ngam ngam a sw lana, ganv khat nui bam khou ta ganv khat rui kap lana bammei tuang ram lungcthau za hei ganv kei lana, Khrista Jisu tuang guangcdic khou thu mi tuang nchunzaengna rih sw ta lana lungcmei tuang zuk tei guang pun e twmei tuang prophecy ha sei Mika tuang dinc kasuakmei khou dinc tuang the. Mi hei the Christmas, Christmas tuang message kiu hei de. Nchunzaenghmei, Prince of Peace, nchunzaenghmei guangna twna Isaia rui sa bammei kiu. Mi tuang surih za guay, ngam ngam a sw bammei tuang za guay tei ganv kei lana, nang tuang di khou ruina, nang tuang pi khou ruina, nang tuang laupuk khou ruina taanc pat lana kumna neihlana lungc nimei tuang maengc tei kumna dinc kasuak bam tuang e. Mipu hei kum tina meic guayna ta zay thaulou nimei deliverer. Mipu hei thu meic guayna ta kumna zay thaulou nimei mi kumhmeipu the, mi tuang ganv tei guang pun e. Ringhpouc rui sa e, He Bethlehem. Bethlehem hei Jerusalem kaidai khou ruina dihba biak thangc kilometer 9 daw ta kei pwkhou nai e tu e. Kummei tu tha, khui ruina dihba hei thangc kei pan the. Khui ruina aram kahuluang sandaw kumhmei khou hei na Bethlehem hei Jerusalem kaidai khou rui. Kumna mi Bethlehem ti hei, meic nunc rui thay gay khang kumna sa towmei tuang Bible bam khou hei tabui sw tina, He Bethlehem, Bethlehem le, nangniw khang gaymei cham nai di e. Nang pu nang pouc David le Solomon ni nang tuang kailuangc khou rui lungc guang ding e cho, twmei tuang, herald swmei tuang akhat khou hei kazauh e. David le Solomon guangc swlou rey kamei nunc lungc guangmei Bethlehem le, nang khou rui guangc akhat guang dat puni di e. Nang khou rui na kaipouc akhat lungc guang dat puni di e. Neihlamei cham ta, I bring you good news. I bring you good tidings. Nangniw khang gaychamv phungc guang e. Ta kamei ganv thangc kumlou kan the, kasei thu kum dat lak khe, tu dat mak khe. Ta kamei ganv thangc nang khang kumlou ding the. Mi tei kumna kumlou dat puni e. Christmas tuang message ha, sei gayna mphang tow bammei nunc, mphang tow gay ranv puni di e. Ravguangc tiilou gay ranv puni di e twmei the. Bethlehem le, he Bethlehem. English mei tuang lat khou, O Bethlehem. Nruangc lat khou O maek tina, aniu tuang exclamation khou O twmei hei maek e. Meic rammei rui O twmei khou ta aniu rui he tw the. Kum twna khou hei, he Bethlehem, Bethlehem le. Mi khou hei second person khou piu bammei ha. Kachu ti kumna sa tina e. Maansei ta kumna hei tuang kaidai ti hei khatni mi khou lungc bammei kaguay ti hei second person khou, nang Bethlehem le twna anei nduang diakmei kumna, nang khou gay ranvmei guang puni di e. Nang khou guang puni di e. Ta kamei ganv thangc guangc kanei lungc guang ning cho, nang khou dai ranvmei khat guang puni di e twna kumna mi khou hei sa tuang e. Bethlehem twmei ganv khou Ephrathah twna khou hei Mika rui haplou bammei tabui cho tw e tu the. Bethlehem twmei kaidai kanei tina, mi ganv thangc Jihudimei tuang kailuangc pang khou ta Bethlehem twmei kaidai kanei e. Kum tina thay kaguak mak khang asei sa bammei he Bethlehem na nang sa bammei kailuangc hei Ephrathah tei e twna sa tuang de. Ephrathah twna samei hei district akhat zanc nina, Tamenglong district khou Tabangluangmei, Tabangluang twmei kumna, Ephrathah district khou Bethlehem kailuangc twna mi khou sa tuang de. Ephrathah tuang district bangc khou naimei Bethlehem kailuangc tui, khatni Ephrathah bangc khou naimei Bethlehem twna mi khou hei kumna sa tuang e. Kumna mi Ephrathah hei tabui ta cho tiki, Juda puinamei nunc, Juda puinamei nunc ruina lungh tuang bam khou Ephrathah kaikhwang. Tei thu lungsaeng guang timei thu kahu nungc ruh, chana ganv 12 tei lungc pat lungc pat lungc bam ganv khou tei thu, Juda twmei hei kaikhwang sw taanv hei na mi khou ha. Juda hei puinamei nguan de hei na. Kum twna district akhat si kumna mi niw rui lungc tina. Kum tina Juda puinamei, Ephrathah kaikhwangmei rui lunghpui bam Bethlehem tw tuang the khui hei, he Bethlehem Ephrathah twna samei ha. Nang hei Juda khou nthiam liangmei kaidai akhat e. Mi hei, kathay diangna kathaymei nunc rui how puni. Nthiam liangmei twna samei lat hei, scholar guay rui piu ni mak e. Kum tina Old Testament thang Matthew 2 tuang 6 khou ta, hi kalai khat kuat sw e ki hi kalai khat ta bammei kiu, mi khou hei, khui hei agree sw ngam makmei asaekc nai tina e. Juda khou nthiam liangmei kaidai akhat e tiki, nang khou guang tang makmei azuh nai bam sini tw tuang e message sa mi khou ha. Bethlehem le, nang tuang kaidai hei, nang hei, nang khou guang tang makmei azuh nai bam sini, kum bam sini, nang khou rui, ai rui Israel tuang kaipouc tiguang puni. Hei the, blessed message of Christmas. Aniu hei di guang tang makmei nunc sw bam sini, nang hei ai hei guang tang makmei nunc sw bam sini, nang khou rui gaymei guang pan he. Bethlehem le, nang khou guang tang makmei azuh nai sini, David guangc kin tei, Solomon guangc kin tei, meic nunc ruina sianglou pi tuang azuh nai kum bam sini, Bethlehem kailuangc nang ti hei kandihmei nunc rui sianglou pi tuang luan nai kum bam sini, mi zauzian rui padikmei Ravguangc rui nang khou rui gaymei tii guang puni the. Kaling thu Rachel ruina thu siangloumei tuang kailuangc na Bethlehem ha. Kana mpouh, Bethlehem kailuangc takanv pakhang taguimei ganv khou, kana mpouh Bethlehem tuang kailuangc rampuk khou thei tina na puan khou rui, mi na tei nkhu e, ryanra e twna Benoni twna phuaklouna sianglou pi tuang kailuangc de. Kum twna history khou kum kum e sa hei nai bam sini, kum bam sini tw tuang de. Mi khou hei, nthiamliangmei na samei tuang message hei, mi tuang word kahak hei piu nimei piu zih makmei nai bam sini thu, nang khou guang tang makmei azuh nai bam sini, nang khou rui gaymei guang bam e. Nang khou rui ai rui Israel tuang kaipouc tii guang puni the. Mi khou hei Ravguangc rui hymeipu ti hei latkaeng suai mak khang ti hyloumei latkaeng ha, mi khou hei interesting swmei hei kaipouc, ruler twna piumei the. King twna piu damhmei khe na mi ganv khou ta mi khou ha. Kaling thu guangc ruina sin guang, sin guang, tingkum 300 tang the Israelmei ti hei guangc rui sinmei mi ganv khou ha. Kamei ki strangely, mi khou hei guangc na piu mak tuang, ruler na piu e na. Hei hei Ravguangc ruina suai makpui tuang, piu nimei latkaeng kahak ta piu nchumh ma piu tuang the mi khou ha. Bible khou. Kalam thu guangc ti hei chani guang khwan hei na. Mi ganv khou lungc bammei nunc ta guangc twmei ti hei kahaw taanv guang bam khwan e na si hei tuang congregation ha. Guangc rui kaning kathiu sw timei ding ho, democratic sw ti makmei ding ho, guangc thu guangc ding hei na. Kum tina guangc ti hei lani taanv guang makmei ganv khou nangniw khang guangc tii guang puni tw dat mak khe na. Tiki nangniw khang ruler, nangniw khang kaipouc tii guang puni. Democratic swmei tuang term khou phian gut hei ne, Old Testament thangc rui. Individual kathui katuang rights nai nimei tuang luan khou mi khou hei term ha piu hei na Christmas tuang message prophesy swmei ganv khou. Mi hei neihlamei chammei na. Guangc ramh makmei ruler tii guang dat puni. Mi pu hei thu nangniw tuang kaipouc, maguayna tuang kaipouc, kum khuni, kum khuni, kum khuni, kum khuni, maguayna lou kariuna, o, twmei tuang guangcdic. Ganv khat puna rui kaning kathiu swmei tuang guangcdic ramh makmei. Mi hei nangniw khang guang pun the. Kum tina mi tuang cham ti hei anticipate swna agunna, agunna bam bam tuang the. Mi ganv kiu tabui khou, tabui ganv khou guang puni sw ni twna mi ta kiu agunna, Jihudimei nunc rui nkhwanna, lwm gayna lungc bam tuang e. Mi tuang guangcdic hei tabui tuang guangcdic cho tiki, chuzaenghmei guangcdic. Baengsaeng rihdaw khang kagen maek dat nimei tuang guangcdic. Ai rih khang chamdanvna lungc dam khe, sei ha. Ai tamei liu dam khe. Apu ganv khou tamei nailou e. Ai tamei maek e. Kalam thu aram lung hei khang zauczihmei ni maek. Ata zauczihmei ni maek. Zu zuna ai lungc timei thu ai tamei liu dam mak khe ne. Kaikham lok swlou mak, ai neih marin ataanv ta zing nga guang dat nuhmei tuang ram lung lungc bam ni hei tau ha. Adih gaymei lulung swna. Zu zuna lungc bam de akhang security kage mak, escort kage mak, sei lungc bammei ha. Khristianmei tuang kailuangc khou lungc towmei kiu hei hei na. Mi tuang chuzaenghmei guangcdic khou lungc bam tuang hei na. Mi kiu Khristianmei tuang kailuangc the. Asei aniu lulung kum bam cho. Aram Manuel Churchmei ram lung hei kum bam cho. Aniu ganv khatna sini agay lou tuang mak twna sei hei zauczihmei mak a aram Manuelmei lungc bam tuang e ne. Kandih ram khou mi nchunzaenghmei kapahmei the. Mi hei Khristianmei lulung kiu the. Khristianmei lulung hei kumna nchunzaeng alung khang the. Zauzian, Day of Grace. Sei tuang theme, aram anuanmei tuang theme ta. Zauzian zuk tiilou khang guang tuang the. Ai guangmei hei, zauzian phungc guang khang guang tuang the. Zauzian zuk khou aniu lungc bam tuang the. Sei zauzian rui padik nga lungc bam hei ne. Alungning khou kuakloumei lungning rui padik. Nang lungning khou ni kuakloumei lungning rui padik. Ai thow kumhmei khou kazi makmei tuang satuan sarilou bammei nai bam kan de na. Ki ata kuaklou bam kan de na, ai ningmei rui na, ai zaeng thaek zu bam tuang. Ai rui ni ganv khat na ta se alungning khou grudge nai tuang mak. Ata kuaklou bam khang de twmei ta kumna ai ni kuakloumei rui padik nga lungc bam tuang. Zauzian khou lungcmei tuang phuamling hei the. Zauzian khou lungcmei hei the. Guang kumna lungc dat taanv tina. Ki kaipouc khat khat ta, meic guayna ai ni nang ni, ai ni nang ni khat khat ta chakhwang swna katuang katuang individual rights, katuang interest bai bai baina naimei ta chakhwang swna lungcmei tuang zuk khou aniu lungc bam hei na. Ravkai guangmei hei mi khang rui guang tuang the. Nang tuang office thangc phang makmei mi khou phang tuang the. Nang tuang school khou phang makmei ta mi khou phangmei bam the. Kaluan luan khou, aniu pampamei nunc, aniu tuang taanv bam hei political sw, swmei ganv khou, meic lungning hei kumna sulouna political sw khang sw e. Mi tuang bam tu political sw khang ramh mak ge. Mi tuang ravkai khou guang lana hei mi tuang pulpit khou rui na alungning khou political swna deliver sw khang ramh mak ge gaychamv ha. Mi tuang bam thu political swmei bam ramh mak ge. Ravguangc khou Ravguangcmei tuang kuakloumei rui padikmei, nzianmei rui padik nga, nchunzaenghmei rui padik nga lung, mei ariumei bam the, mi lat samei bam de. Ravguangc khou Ravguangcmei tuang message rui padik nga samei bam de mi khou hei. Mi khou hei political swmei bam ramh mak ge. Mi ravkai khou si kum kan e tu e tu thei, tabui thangc rui ariu dana Ravguangc tuang gaymei hei. Ravguangc tuang nchunzaenghmei kiu mi tuang ravkai khou si phang mak ta tabui thangc phang nina. Mi ravkai thu, tau sa bammei, Ravguangc tuang guangcdic khou lungcmei bam the. Kum tina, nang guang pum ganv khou, nang ta kuakloumei bam the, nang rui nina kuakloumei bam the. Zauzian rui luangc liam laimei bam the. Nchunzaenghmei rui padikmei bam the. Sei Christmas sw nimei ha, mi ta makumhlouna neihlana Christmas sw khang the. Mi hei laatow makmei nunc ta, bisu cho, Khrista ta laatow makmei nunc ta laatow mak khe ne tau sa bammei tuang nchunzaenghmei le zauzian hei kabah thay mak ge. Katanzianloumei thuk hei thay mak pum mak ganv khou Ravguangc tuang zauzian ta thay mak khe. Ai sa Ravguangc na sw towmei hei ai gay twna cho. Ai paap padikmei. Ti hei Ravguangc tuang zauzian rui kuakloumei, cross khou kazei luangc keylouna ata kuakloumei thuk ta ai thay pum mak ganv khou Ravguangc tanzian tuang hei adih atanzianmeipu nai bu sw ni. Ai hei di simeipu ta se kuaklou bui ni. Cross khou kuaklou the twmei khou ta ai ni kazauh the ke twmei, mi tuang nzianmei thuk ta thay pum mak khou, ai sei mundawna Ravguangc tanzian bam tuang de na. Ravguangc ta ai sei nzian ngammei kiu, karamzian ta thay pum khou nzian ngam tuang. Atuang interest guay ta Ravguangc zaeng khou rui galouna kathei lay ngammei guangmei kiu, karamzian ta thay pum mak khou guang tuang de. Mi kumhmei lay patpui bam, luangc patpui bam hei mi bam ha. Mi thuk tei aniu thaymei nunc rui Christmas hei neihlana ngai bam tuang the. Thowkumhmei nunc Ravguangc ta laalou makmei nunc mi tei kabam kazi thay mak khe. Mi thei ta aniu layluai khang ramh mak khe. Sakum Christmas khou hei, mi tuang chunzaenghmei hei naina aniu ngai khang e, zauzian rui padikmei khou tei neihlana ngai khang the. Nang hei nthiam hakmei tuang kailuangc, nthiam hakmei bam khwan e, meic nunc tuang mikzau khou nang hei kum bam khwan e tiki, nang tei hei kumlou puni si, a humble beginning. Bethlehem lui, nang tei kandihmei nunc rui, kumhmei, Rachel rui siangloumei, kumhmei Bethlehem thiammei ramhmei na sa bam e. Nang khou rui, Hei di niamh kanmei, nthiam kanmei bam de tiki, nang tei hei zay thaulou puni Bethlehem, nang khou rui kairanmei guang puni di e twna samei tuang humble beginning khou nang ai sei lungc bam sini. Akai hei, nang hei, nang rummei pang khou sini, nang tuang kaigay kaningmei pang khou sini, nthiammei swna bam sini, Ravguangc nang khou talou khang hu thangc gayranmei nai di e. Hu duan gayranmei nang khang nai di e twmei hei asei makumhlouna Christmas hei ngai khang the. Mi tiilou khang ai guang tuang the tu the ne. Matthew chapter 2 khou samei ha, mi guay hei tiilou khang ai guang tuang e. Nang khou rui ramh nei khang guang tuang mei pipu ha. Tiilou khang talou khang guang tuang the. Mi Ravguangc ram gay khou hei aniu sei hei ngai khang the. Mi Ravguangc hei a fulfilling God. Our God is a fulfilling God. A promise fulfilled God. Sei Micah thangc, Isaiah thangc saloumei kiu guang tang chang hei na. Asei hei Bethlehem khou, Jerusalem thangc lung bammei, Jisu lungc guanglou mak ge twmei ganv khat sa mak ge na. Christian swzih e twna, Judaismmei sw ni de twna sw bammei nunc sini Jisu lungc guanglou e twmei thu yes tu tu bam thina tau ha. Christianmei ramh makmei nunc, Jihudimei tuang chapriak khou tat bam kan demei nunc si Jisu lungc guanglou mak ge twmei thu sa mak ge na. Sei dincloumei ha guang tang chang tuang the. Mi Ravguangc hei kumlou punina samei talou chang tuang the. Kamei rui dinc kasuakloumei guay hei guang tang chang tuang the, kumna guang tang nimei nai gay di e. Kamei guang dat puni twna samei hei suai mak nga guang puni tuang the. Ai nangniw ta laa khou guang dat puni twmei hei suai mak nga guang puni tuang the. Kalam thu kamei ryanriakloumei guay hei guang tang makmei mak ge. Ma nang khang talou puni, gayranmei tiilou puni de twmei hei suai mak nga talou puni tuang de. Kaganv khat khou Constantine rui na kandih ta sinmei ganv khou kanow Helena twmeipui rui na Nativity Grotto, Jisu pualoumei bam kiu mi khung e, mi twn rap the. Jisu pualoumei bam kiu mi twn rap the twna ravkai kasiamhlou e. Atau hei Jisu pualoumei bam thena ravkai talou e na. Helena rui. Tiki mi tei question asaekc sw e, kalam thu Hadrian rui na Jihudimei nunc khou second century khou, excuse me. Jihudimei nunc khou rih kaina, tingkum 200 si alay kalou e Bethlehem khou rui Jihudimei ta lungc ngutlou e na, meic rammei rui guang silou e na. Kum tina mi tang ta de asei guang ataanc datmei ha. Kum ta thu tingkum 200 si lungc taloumei bam khou mi twn rap de Jisu pualoumei twna sa bammei, sana talou bammei hei katina kha kasi bam nuh e, katwn si ra mak bam nuh e twmei kummei asaekc na e. Tiki ho, meic guayna rui agree swmei kachang e. Jisu Khrista thu guang apualou chang e Bethlehem khou twmei thu agree sw thena. He Bethlehem Ephrathah, nang hei Juda khou nthiam liangmei kaidai khat re tiki, nang khou rui ai rui Israel tuang kaipouc tiguang puni, mi hei thu suai mak nga kachang chang a guang tang hei na. Nang khou rui na kaipouc tiilungc guang puni na samei thu tiguanglou chang thena. Asei mi tuang fulfillment khang ta ni aniu Ravguangc ta thuanc kuna Christmas ngai bam tuang the. Sei kum Christmas hei ni na ngai suina ngai khou, Ravguangc tuang zauzian khou ngai khou, nchunzaeng nga ngai khou, nchunzaengmei kapah khou, ravkai thu nthanmei bam de. Ravguangc lat sa khou, Ravguangc lung phungc khou, Ravguangc thiak khou kalum khou, sei kum Christmas hei kumna kathan sw dana Ravguangc ta nzian than dana ngailou khou twmei kariaklou tuang the. Ravguangc rui na meic guayna khou suaihiam tiiloumei sw diu tho.